Selamat pagi adik-adik, hari ini kita akan mendengar cerita Alkitab adik-beradik Yusuf datang ke Mesir. Apabila Yakub mendengar berita bahwa ada gandum di Mesir, dia berkata kepada anak-anak lelakinya, "Mengapa kamu tidak melakukan sesuatu? Aku mendengar berita bahwa ada gandum di Mesir. Pergilah ke sana untuk membeli gandum, supaya kita tidak mati kebuluran." Oleh itu, 10 orang abang tiri Yusuf pergi membeli gandum di Mesir. Tetapi Yakub tidak membenarkan Benyamin adik kandung Yusuf pergi bersama-sama dengan mereka, karena Yakub takut jangan-jangan terjadi sesuatu kecelakaan kepada anaknya itu. Anak-anak Yakub bersama dengan orang lain datang membeli gandum di Mesir, karena ada kebuluran di negeri Kanaan. Yusuf sebagai gubernur di Mesir menjual gandum kepada orang dari seluruh dunia. Oleh itu saudara-saudara Yusuf datang dan sujud di hadapannya. Apabila Yusuf menampak saudara-saudaranya, dia mengenali mereka, tetapi dia pura-pura tidak kenal. Dengan kasar dia bertanya kepada mereka, "Kamu dari mana?" Mereka menjawab, "Kami dari Kanaan. Kami datang untuk membeli makanan." Meskipun Yusuf mengenali abang-abangnya, mereka tidak mengenali dia. Kemudian dia teringat akan mimpi-mimpinya tentang mereka. Lalu dia berkata, "Kamu ini pengintip, kamu datang untuk menyiasat kelemahan negeri kami." Mereka menjawab, "Tidak Tuan, kami hamba-hamba Tuan, datang hanya untuk membeli makanan. Kami ini bersaudara Tuan, kami orang jujur, bukan pengintip." Yusuf berkata kepada mereka, "Tidak, kamu datang ke sini untuk menyiasat kelemahan negeri ini." Mereka menjawab, "Tuan, kami 12 orang adik-beradik, anak daripada satu bapak di negeri Kanaan. Seorang daripada kami sudah meninggal, dan yang bungsu ada bersama dengan bapak kami." Yusuf menjawab, "Memang benar seperti kataku, kamu ini pengintip. Aku mahu menguji kamu. Aku bersumpah demi nama Raja bahwa kamu tidak akan meninggalkan negeri ini kecuali adik kamu yang bungsu itu datang ke sini. Seorang daripada kamu harus pulang untuk membawanya kemari. Sementara itu, kamu yang lain akan ditahan sampai kata-kata kamu itu terbukti benar. Jika tidak, demi nama Raja kamu ini pengintip." Kemudian mereka dimasukkan ke dalam penjara selama 3 hari. Pada hari yang ketiga, Yusuf berkata kepada mereka, "Aku orang yang takut dan taat kepada Allah. Aku akan menyelamatkan kamu dengan satu syarat, untuk membuktikan bahwa kamu ini jujur." Kematiannya, Yusuf memahami bahasa mereka, tetapi mereka tidak mengetahui hal itu. Karena mereka berkata-kata dengan Yusuf melalui seorang juru bahasa, Yusuf meninggalkan mereka lalu menangis. Apabila dia berkata-kata lagi, dia kembali kepada mereka lalu memilih Semon. Yusuf menyuruh orang mengikat Semon di hadapan semua saudaranya. Yusuf memerintahkan supaya karung-karung yang dibawa saudara-saudaranya diisi dengan gandum, lalu uang masing-masing dimasukkan ke dalam karung-karung itu. Yusuf juga memerintahkan supaya mereka diberi bekal makanan untuk perjalanan. Perintahnya itu dilaksanakan. Selepas Yusuf memerintahkan supaya karung-karung yang dibawa saudara-saudaranya diisi dengan gandum, lalu uang masing-masing dimasukkan ke dalam karung-karung itu. Yusuf juga memerintahkan supaya mereka diberi bekal makanan untuk perjalanan. Perintahnya itu dilaksanakan. Selepas itu, saudara-saudara Yusuf memuati keldai mereka dengan gandum yang sudah dibeli. Lalu mereka berangkat. Di tempat mereka bermalam, seorang daripada mereka membuka karung gandumnya untuk memberi keldainya makan. Lalu menjumpai uangnya di atas gandum. "Uang aku dikembalikan," serunya kepada saudara-saudaranya. "Tengoklah, uang ada di dalam karungku." Hati mereka berdebar-debar dan dengan takut mereka saling bertanya, "Apakah yang dilakukan Allah kepada kita?" Apabila mereka sampai di Kanaan, mereka menceritakan segala sesuatu yang dialami mereka kepada bapa mereka. Mereka berkata, "Gubernur Mesir bercakap kasar kepada kami dan menuduh kami mengintip negerinya." Kami menjawab, "Kami orang jujur, bukan pengintip. Kami 12 orang adik-beradik, anak daripada satu bapak, tetapi seorang sudah meninggal, dan yang bungsu ada bersama dengan bapak kami di Kanaan." Gubernur itu berkata, "Aku mahu menguji kamu untuk mengetahui sama ada kamu jujur, seorang daripada kamu harus tinggal, tetapi yang lain boleh pulang dan membawa gandum kepada
keluarga kamu yang sedang menderita kebuluran. Apabila kamu datang ke sini lagi, bawalah adik bungsu kamu. Dengan demikian aku akan tahu bahwa kamu bukan pengintip, melainkan orang jujur. Saudara kamu yang aku tahan itu akan kukembalikan kepada kamu. Lalu kamu boleh tinggal di negeri ini dan bebas berdagang. Apabila mereka menggosongkan karung masing-masing menjumpai kantung uangnya, ketika mereka melihat uang itu, mereka dan bapa mereka takut. Kemudian bapa mereka berkata, "Kamu menyebabkan aku kehilangan semua anakku. Yusuf tiada lagi, Simon pun tiada lagi. Sekarang kamu mahu membawa pergi Benyamin pula. Akulah yang menderita." Oleh itu, Ruben berkata kepada bapaknya, "Serahkanlah Benyamin ke bawah jagaan saya. Saya akan membawa dia kembali. Jika tidak, ayah boleh membunuh kedua-dua orang anak lelaki saya." Tetapi Yakub berkata, "Tidak, kamu tidak boleh membawa Benyamin. Abangnya sudah meninggal, dan kini hanya dia yang tinggal. Jangan-jangan dia mendapat kecelakaan dalam perjalanan. Aku sudah tua dan kesedihan yang kamu datangkan kepadaku akan mengakibatkan kematianku." Ayat hafalan kita pada hari ini Lukas 11 ayat 4. Ampunkanlah dosa-dosa kami sebagaimana kami mengampuni setiap orang yang bersalah terhadap kami. Sampai sini pelajaran kita pada hari ini. Kita berjumpa minggu hadapan.